Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Sebanyak 192 pejabat struktural wan fungsional eselon 3 wan 4 di lingkup Pemko Banjarmasin dilantik Wali Kota Banjarmasin di halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Jumat 1 Oktober 2021. Dilantiknya ratusan pejabat ini selain untuk merotasi jua mengisi kekosongan lantaran ada nang pensiun. Sebanyak 192 pejabat struktural wan fungsional eselon 3 wan 4 di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin dilantik Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina di halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Jumat 1 Oktober 2021. Dilantiknya ratusan pejabat ini selain untuk merotasi jua mengisi kekosongan lantaran ada nang pensiun. Yang Maha Esa, atas taufik dan hidayahnya, pada hari ini, Jumat, tanggal 1 Oktober 2021, 23 Safar 1443 Hijriah, saya, Wali Kota Banjarmasin, dengan ini secara resmi melantik saudara-saudara dalam jabatan yang baru di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah takoni Prima TV usai pelantikan memadahakan, pelantikan ini dilakukan setelah mendapatkan izin dari Menteri Dalam Negeri. Karena kepala daerah terpilih kada diperkenankan merotasi pejabat minimal 6 bulan setelah dilantik, terkecuali telah mendapatkan izin. Menurut Ibnu Sina, ada beberapa poin penting dalam pelantikan ini, yaitu untuk mewujudkan visi misi baiman wan lebih bermartabat, sehingga ASN nang diberikan amanah bila kada sanggup menjalankan tugas memberikan pelayanan pada warga, maka diminta secepatnya mengundurkan diri. Alhamdulillah, hari ini kita bisa melantik pejabat eselon 3 dan eselon 4, administrator dan pengawas. Ada lebih 200 orang, sekaligus juga pelantikan untuk yang jabatan fungsional. Pertama yang ada di pejabat pengadaan, kemudian yang ada jabatan fungsional di Dinas Koperasi UKM Tenaga Kerja. Nah, ini memang belum 6 bulan, secara aturan harus izin Mendagri. Nah, kemudian izin Mendagri itu sudah kita dapatkan sekitar seminggu yang lalu dan beserta lampirannya. Jadi agak lambat itulah karena kita kan minta izin pelantikan. Ternyata dari pihak, saya menghadap langsung dengan Pak Dirjen Otda, sudah minta lampirannya. Jadi bukan hanya persetujuan melantik, tetapi persetujuan melantik beserta daftar lampiran orang-orangnya. Ibnu Sina meminta seberataan pejabat di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin saling bersinergi wan bekerja sama untuk membangun wan mengembangkan Kota Seribu Sungai ini.